Ndakuramukije, kaze mu kiganiro ijambo rizima, ikiganiro kigufasha kumviriza ijambo ry'Imana, igice ku gice, igitabo ku gitabo. Uri kumwe na Oswald Nshimirimana. Imana iguhezagire. Zaburi igice ca 4. Iyi zaburi yahawe umukuru w'abaririmbyi avugira inanga. Ni zaburi ya Dawidi. Unyishure uko ngutakambiye, Mana, ukugororoka kwanje gukomokako. Wanshinze ahagutse, aho nari nshugerejwe. Ngirira imbabazi, wumve gusenga kwanje. Mwa bana b'abantu, muzogeza hehe gutitura icubahiro canje? Muzogeza hehe gukunda ibitagira ikimazi no kwitwararika ivy'ibinyoma? Ariko mumenye yuko Uhoraho yirobanuriye umukunzi wiwe. Uhoraho azonyumva uko ndamutakambiye. Mwiyubare, ntimukore icaha. Mucuragize mu mitima yanyu, muri ku mariri mucereje. Mutange ibimazi vy'ukugororoka, muheze mwishimire Uhoraho. Hariho benshi babaza bati ninde azogira iciza atwereka? Uhoraho atwakishirize umuco wo mu nyonga hawe. Ushize akanyamuneza umutima wanje, karuta ako bagira mu gahimbo k'amahonda na vino vyabo. Nzokwama ndyama nsinzire, ataco nicura, kuko ari wewe wenyene, Uhoraho, mpa kuba amahoro.